Noj qab nyob zoo tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Hnub no yog lub 3 hlis ntuj tim 21 xyoo 2025. Ntawm no kuv yog kws kho mob Lis Pov Yaj, tau zoo siab na, rov qab los ntsib nej dua ib zaug ntxiv thiab. Hauj lwm ntau kawg nkaus, siab xav mas yog ob hnub peb hnub los ib ob hnub no los ntsib nej ib zaug tab sis tsis tau raws li siab xav. Tib pliag ntshis xwb dhau kaum tawm hnub 20 hnub lawm xwb. Ces hnub no kuv rov qab zoo siab na, rov qab los ntsib nej dua ib zaug ntxiv, rov qab los sib tham txog mob nkeeg. Hnub no kuv yuav tham ib tug kab mob uas Amelikas lawv hu tias atherosclerosis. Atherosclerosis no mas yog ib tug kab mob roj ntsha. Txawm hais tias peb neeg lub cev no mas yus lub plawv nyob ntawm yus hauv siab no puas yog? Mas nim no cov hlab ntsha mas tawm hauv yus lub plawv no tuaj mus xa thoob plaws rau neeg lub cev. Ces nim no thaum tawm tuaj mus ces cov hlab ntsha kuj loj na, tab sis thaum uas ncau mus ces me zus me zus me zus lawm, zoo li uas tsob ntoo na, thaum lub hauv paus tshwm hauv av tuaj mas loj na, tab sis thaum txog saud ces ncau ua ceg ces cov ceg ntawd ho ncau mus ua cov ceg me thiab ces cov ceg me ho ncau mus ib co me me ces mus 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 ces ntau heev lawm, suav tsis txheeb lawm. Ces neeg lub cev ces tib yam nkaus. Ces nim no cov hlab ntsha no nws ncau mus ncau mus ncau mus ces me me kawg nkaus mus thoob plaws yus lub cev. Ib yam ntawm yus tej nqaij no, yus tej tes tej taw no, cov hlab ntsha hauv yus lub plawv no tuaj mus thoob plaws, ces thiaj xa tau ntshav tuaj mus yug thoob plaws yus lub cev. Ces qhov tus kab mob kuv tham los no mas hais txog tus kab mob hlab ntsha ntawm neeg lub cev. Ces yog tus kab mob no mas yog dab tsi? Txawm hais tias yus cov hlab ntsha no mas yus cov ntshav khiav hauv ces nws muaj ib co uas zaub mov yus noj ces muaj cov roj no, ces cov roj mus khub rau hauv, rau ib yam tias lub qhov uas nim no txoj hlab ntsha loj li no no los mas, luaj li no na. Tiam sis mas yog hais tias luaj li no no los yog tias luaj li no no, ces yog hais tias thaum uas ntev ntev los mus ces cov roj ntawd khub ntau rau sab hauv ces ua rau lub qhov ntshav khiav ntawd me zus me zus me zus me zus me zus puas yog? Ces cov hlab ntsha loj loj mas kuj tsis pes tsawg tab sis cov hlab ntsha me me ces thaum ntshav khiav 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 mus cov roj ntawd mus khub ntau zus ntau zus ntau zus ces muaj tej txoj ces txhaws lawm, txhaws li na, mus tsis dhau na. Ces thiaj ua rau yus muaj mob. Dej xab phob mas qhov an tab lais tshaj plaws, an tab lais los yog danger tshaj plaws ntawm neeg no mas yog dab tsi? Yog cov hlab ntsha mus yug yus lub plawv. Ib yam tias cov ntshav ntawd nws khiav tawm hauv lub plawv mus na, ces nws xa cov oxygen no los yog cov nutrients no, tej txab zaub txab mov peb noj no, mus xa mus yug yus lub cev, xa cov oxygen no mus yug yus lub cev. Ces yog hais tias nws txhaws lawm, txoj hlab ntsha txhaws lawm, es xa tsis tau cov oxygen no mus yug yus lub cev, los yog cov nutrients no mus yug yus lub cev, ces yuav muaj teeb meem. Tau tshaj plaws mas yog ntawm neeg lub plawv, saum neeg lub hlwb, lawv hais ob peb yam xwb, los mus rau nram yus tej tes tej taw no, ces nej thiaj pom muaj tej tus muaj tes taw mob loog li ub li no, vim rau tias roj ntsha khiav tsis thoob lawm. Saum yus lub taub hau no los tib yam, yus cov hlab ntsha mus txog saum me me lawm thiab, ces tej txoj ces nws txhaws. Ces yog txhaws loj ces ntshav khiav mus tsis thoob, yug tsis tau yus lub paj hlwb. Txhaws loj ces ua stroke na, ces li peb hais ua stroke. Hauv yus lub plawv ces yog txhaws ces thaum txhaws loj ntshav khiav mus tsis thoob ces lawv peb hais tias ua heart attack, plawv nres. Ces yog zoo li no ces yuav ua li cas kom yus dim cov teeb meem zoo li no, thiab yuav ua li cas koj thiaj paub hais tias kuv ne, kuv zoo li cas tam sim no na, kuv cov hlab ntshav zoo li cas, uas kuv puas paub hais tias kuv puas muaj hlab ntshav txhaws los yog kuv tsis muaj? Yuav ua cas thiaj paub? Qhov no ces peb cov Hmoob na muaj ib co mas plaub tsib xyoo, tsib rau xyoo, xya yim xyoo twb tsis kam mus cuag kws kho mob ib zaug, ces koj tsis paub na. Tab sis ib co mas luag cov neeg uas muaj kev txhawj xeeb txog luag lub cev los puas yog tias cov neeg feem coob na mas yog cov neeg kawm ntawv siab, muaj education ntau, ces lawv txhawj xeeb txog lawv ces lawv mus cuag lawv tus kws kho mob ntau tshaj, lawv mus tso ntshav kuaj ntau tshaj, lawv mus x-ray lawv lub cev no ntau tshaj, ces lawv paub tau hais tias lawv cov teeb meem zoo li cas. Ho muaj ib co, peb ib co ces sawv daws tsis mus cuag kws kho mob li, ces sawv daws pheej xav tias kuv tsis muaj mob, ces sawv daws cia pheej cia nyob mus li ntawd li. Ces thaum twg paub tias mob lauj no ces mus cuag kws kho mob ces tej tus tseem pab tau, tej tus ces twb pab tsis tau, tej tus ces twb ho mus tsis tau txog tom kws kho mob thiab lawm, tom tsev kho mob ces yus twb txoj sia twb tag lawm. Ib yam li ua stroke lauj, heart attack plawv nres lauj tej no puas yog? Vim rau qhov tias ib txhia mas nej yeej tsis mus hoo maum li ne, tsis mus cuag kws kho mob, tsis mus kuaj hoo maum li ne, puas yog? Ces nco ntsoov, tham lus no mas tham rau peb tsoom Hmoob sawv daws no mas yog peb muaj hnub nyoog plaub tsib caug xyoo, peb plaub caug xyoo rov saud lawm ces kav tsij mus kuaj hoo maum xwb. Rau xya caum xyoo lawm ib txhia yeej tsis mus hoo maum li. Mas yog tiag tiag mas peb yuav tsum tau txuag peb tus kheej. Hmoob hais tias txuag siav siav ntev, txuag zam zam tshiab. Peb yuav tsum nquag mus hoo maum, mus kuaj hoo maum, peb hlis twg rau hli twg mus kuaj hoo maum kuaj ntshav, saib yus cov ntshav puas muaj roj. Yog yus cov ntshav muaj roj lawm ces yeej muaj teeb meem lawm. Ib txhia ntshav tsis muaj roj, tab sis koj muaj hnub nyoog plaub tsib caug xyoo tsib rau xyoo lawm ces koj cov ntshav ntawd peb noj zaub mov yeej muaj me ntsis roj nyob hauv tas li ces koj cov hlab ntshav muaj ib co hlab ntshav twb khub roj tas thiab. Ces tsis tau qhia hais tias kuv ntshav tsis muaj roj ces kuv ok, tsis yog li ntawd. Ces yog li no ces yuav tsum tau nquag mus kuaj hoo maum thiab txuag zaub mov. Noj zaub mov, peb Hmoob nyiam nyiam noj zaub kib na, noj nqaij noj yam twg yam nrov rhev xwb. Tham ces pheej tham tej qub lus rau sawv daws, tab sis mas tsis xav kom sawv daws muaj mob na, ces tsis txhob noj noj zaub kib, tsis txhob noj noj nqaij, noj zaub hau, noj zaub cub, noj zaub nyoos, noj txiv hmab txiv ntoo ntau. Ces kuaj hoo maum xab mas cov neeg hnub nyoog plaub tsib caug xyoo rov saud, dua xab phob cov laus tsib rau caum xyoo lawm mas yus txoj hauj lwm tseem ceeb tshaj plaws yog dab tsi? Peb hlis twg los rau hli twg mus cuag kws kho mob, mus tso ntshav kuaj ib zaug. Txhob pub yus muaj ntshav siab, txhob pub muaj ntshav qab zib, txhob pub muaj ntshav muaj roj, txhob pub muaj cov teeb meem zoo li no. Ib txhia nej twb muaj teeb meem ntshav siab, ntshav qab zib, ntshav muaj roj, taw vwm ntau yam ntau tsav lawm, los zoo li nej tseem tsis tau kub siab yuav los kho nej tus kheej. Ces nej pheej xav hais tias mam nrhiav tshuaj nyaj, yog nrhiav tau ib hom tshuaj twg haus ces yuav zoo. Tsis yooj yim. Kuv hais rau nej tias tsis yooj yim cov kwv tij. Koj yuav kom koj healthy, tsis yooj yim. Tsis yog li tias lam uas nrhiav tshuaj haus taug kev cia li yuav zoo, tsis yooj yim kiag. Mas yog li ntawd mas yus txhob tos kom txog thaum hais tias pab tsis tau lawm. Yog yus tos txog thaum ntawd ces qeeb lawm xwb. Mas yog li no no mas yus tus kheej yus lub cev na, yus yuav tsum txawj paub txhawj xeeb txog yus tus kheej. Peb Hmoob mas peb mus tham txog lwm yam teeb meem, peb mus txhawj txog luag lwm yam teeb meem, tab sis peb tsis nco qab los tham txog peb, peb tsis nco qab los txhawj txog peb. Tos hnub no kuv tham txog cov teeb meem no mas, cov teeb meem no mas yog ib co teeb meem uas tua neeg tuag coob thib ib nyob rau ntiaj teb. Hais txog teeb meem roj, hais txog teeb meem ntshav txhaws, roj txhaws cov hlab ntsha, raum tuag los yog thiab. Yog tias yus cov hlab raum no mas li kuv twb txawm tham rau nej lawm, cov hlab ntsha tawm hauv yus lub plawv no mas mus nkag rau yus lub raum thiab. Ces thaum nkag mas txoj hlab ntsha loj na, tab sis txog hauv mas nws ncau mus ua phav, pua phav lab txoj lawm, ces nws me heev lawm. Ces yog tias koj muaj cov roj no ntau mus khub rau ces muaj ib co hlab ntsha hauv tuag lawm, nres lawm ne, txhaws lawm ne, ces muaj ib co raum tuag yog qhov ntawd. Ntau ntau yam, cov teeb meem hauv neeg lub cev li kuv pheej tham tham rau kwv tij neej tsa nej sawv daws yog teeb meem roj, teeb meem roj ntsha. Ces yog li no no ces phwj kom nej tsis txhob muaj cov teeb meem no, tsis txhob muaj mob li no no ces yus tus kheej yuav tsum tau los txhawj txog yus tus kheej ntau tshaj plaws. Txhob mus txhawj txhawj txog kwv tij neej tsa sab nraud tsis muaj noj muaj haus, tsis txhob mus txhawj txog Hmoob tsis muaj teb muaj chaw no ntau. Yeej txhawj los mas tej ntawd yog khoom tham mab ndas, yeej yog sawv daws lub neej lawm, tab sis mas namba ib yus txhawj txog yus, yog yus cov twb muaj hnub nyoog tsis hais poj niam txiv neej na. Namba ib yus txhawj txog yus, yuav ua cas kom yus nyob ntev ntev. Xav kom koj nyob ntev ntev nyob laus laus, ces yog li no yus yuav tsum tau txhawj txog yus, yus yuav tsum tau los tu yus kom yus tsis txhob muaj mob. Txhob xav hais tias kuv tseem tsis tau muaj mob dab tsi, tsis ntshai puas yog? Es noj haus ywj siab, noj ywj siab haus ywj siab. Ces thaum koj paub tias ub cas tsis zoo ne, txawv ne puas yog? Ces yog li no, ib txhia ces twb tsis tau mus kam mus hoo maum thiab, ib txhia mus hoo maum ces twb qeeb lawm, ib txhia mus hoo maum kuj pab tau na, kuj nyob rau ntawm tus neeg ntawd nws qhov uas teeb meem ntawd loj los me lawm. Mas yog li no no mas tham mus tham los tej qub lus zoo li no, tab sis xav kom sawv daws tsis muaj mob muaj nkeeg no mas kom peb yuav tsum namba ib, kua hoo maum txhua txhua peb hlis rau hli na, kua hoo maum xwb xwb li na. Qhov loj tshaj plaws mas mus X-ray mus kua hoo maum na. Li kuv twb hais rau nej ne, nej mus hais nej tus primary doctor, nej tus thaj maum, yog nej muaj hnub nyoog 40 50 xyoo rov saud, 50 60 xyoo lawm, kom nej tus doctor no request nws, kom nws mus ua ib qho test rau nej, kom nws xa nej mus kuaj na rau cov cardiologist, cov uas no kuaj plawv, kom nws coj nej mus kuaj qhov tias angiogram, lawv tso tshuaj ntawm nej txhais tes no. Nim no mas luag vam meej lawm, nej mus txog lawv twb tsis muab nej pw tsaug zog ne. Lawv tsis muab nej pw tsaug zog, lawv cia li tso tshuaj rau ntawm koj sab tes no ces cov tshuaj no nkag rau koj lub cev, ces mus ces koj cov hlab ntsha txhaws nyob rau qhov twg ces cov tshuaj no mus tsis dhau. Ces ntes tau hais tias, koj hlab plawv txhaws pes tsawg txoj, koj muaj teeb meem dab tsi qhov twg qhov twg koj cov hlab ntsha no, ces lawv muab tau, ces lawv kho ntxov. Ces qhov no yog qhov zoo dua. Ces tias ib txhia ces nej mus kuaj ces lawv tias, nej cov hlab plawv txhaws npaum li no txoj lawm yuav tsum raug phais. Tab sis koj tus kheej tsis tau hnov dab tsi, tsis tau muaj symptom dab tsi, tsis tau hnov muaj dab tsi ntawm koj tus kheej, koj tseem nyob tham mab das li no ces ib txhia mas teeb meem loj lawm na. Tab sis ib txhia ces kuj tseem yog tsis tau loj heev thiab, ces yog tias nej yuav phais, nej paub tias phais mas yog ib qho uas Kev txiav txim siab nyuaj kawg nkaus, yog phais no na. Ces yog tias nej xav tias tseem tsis tau muaj dab tsi no ces yog thaum twg kuaj tau li no lawm, ces nej yuav tau haus tshuaj. Haus cov tshuaj uas mus ntxuav cov roj ntawd na, hauv yus lub cev na, hauv yus cov hlab ntsha na. Siv cov tshuaj ntawd kom ntau. Yog tias tus twg siv tshuaj mus npaum li cas los pab tsis tau lawm, siv mus tas ib ntus rov qab mus kuaj hoo maum saib yog yus cov roj ntsha zoo li cas. Yog hais tias yus yeej muaj mob lawm, yeej hnov tias yus ua pa nyuaj ua dab tsi los txog txog siav, lub zog tsis muaj lawm, ua dab tsi los zoo li uas yus lub plawv tsis muaj zog lawm no ces kawg raug phais. Yog hais tias yus tseem khov kho ua dab tsi los ua khov kho tsis tau muaj mob dab tsi no ces yog koj xav hais tias pab poob kas xwb no ces haus tshuaj. Haus tshuaj mus saib zoo li cas. Ho ib co uas nej kuaj dhau tsis tau muaj dab tsi ntshav no los yog yus muaj hnub nyoog lawm ces haus tshuaj. Yus haus tshuaj ntxov ntxov es kom cov tshuaj no mus ntxuav yus cov roj hauv yus lub cev tawm xab mawm. Ntxuav es kom cov roj tawm hauv yus cov hlab ntsha no zoo li tus kwj deg uas koj yuav tsum kaus tus kwj deg ntawd xab mawm khaub nyuag nplooj hmab nplooj ntoo nyuag ub nyuag no los mus ntau ntau xyoo lawm ces nyuag nplooj hmab nplooj ntoo toj khaub toj tsuag no los txhaws tas lawm. Ces yog li ntawd yus yuav tsum tau muab kaus tawm es kom dej ntws zoo zoo. Hauv neeg lub cev los zoo tib yam li ntawd. Ces yog tias nej ua tau li no ces yus muaj rab peev xwm nyob tau mus ntev ntev. Ho yog yus tsis ua li no ces yus muaj teeb meem ntxov ntxov ces ib txhia ces plaub tsib caug xyoo xwb twb tsis nyob lawm, ib txhia 60, 70 xyoo tsis nyob lawm, cov dhau 78, 90 xyoo ces tsawg tsawg leej. Peb Hmoob na, vim rau qhov tias peb tsis paub txog kev noj qab haus huv li no ces peb tsis tu peb tus kheej thaum ntxov ntxov, ces thaum muaj teeb meem tuaj ces daws nyuaj nyuaj. Ces yog li no ces phwj kom tsis txhob muaj cov teeb meem no ntau ntau rau neeg lub cev, ces neeg yuav tsum tau take care neeg. Ces yog hais tias nej leej twg pom kuv cov lus no, kuv mas kuv xav tias nws tseem ceeb heev rau peb Hmoob na, tab sis tej zaum nej kuj xav tias cov thaj maum no ntshe dag xwb li ub li no xwb, tsis meej tseeb li ub li no puas yog? Ok, nej yuav xav li cas xij peem, tab sis peb cov thaj maum no mas peb pom, peb kawm peb paub tseeb tseeb tias cov teeb meem yog zoo li cas, ces peb kuj muaj kev txhawj xeeb txog peb cov neeg es thiaj tuaj tham rau sawv daws xwb. Yog tias nej leej twg ho xav hais tias mloog los mloog coj mus tham qhia rau lwm tus thiab ho muab pom hais tias kuv cov lus no tseem ceeb, nej pab muab share, pab muab xa mus rau cov kwv tij phooj ywg Hmoob sawv daws, sawv daws kom sawv daws paub txog qhov no. Number ib, yus muaj hnub nyoog lawm noj zaub mov kom zoo zoo li puag ta kuv hais ntawd. Number ob tuaj mus haus tshuaj. Number peb tuaj mus neeg lub cev toob kas tawm fws, ua exercise kom tawm fws. Yog koj ua tau peb yam no ces koj txoj sia yuav nyob tau ntev dua. Tawm fws los tsis tawm fws, noj qab qab, tsis kuaj hoo maum li thiab, ces zoo li cas mas ces yus overweight lawm, yus rog rog lawm. Tab sis yus tias kuv tsis muaj mob no lawm, tsis yog na. Qhov no mas yus hais xwb, yus hais li yus hais xwb, yus hais li yus xav xwb. Mas thaum nej muaj teeb meem tuaj nej mus tsa qab pob zeb ces tsis yog pom rauv ris xwb os, pom me nab me qav me luam kev tshooj me khib nyiab puv nkaus hauv ces thaum ntawd ces kho nyuaj lawm. Yog nej leej twg xav tau cov tshuaj ntxuav cov hlab ntsha na, clean yus cov hlab ntsha, ntxuav yus cov hlab ntsha kom tsis txhob muaj roj na, no ces qhov no mas siv ua long term na, tsis yog tias haus hnub no tag kis zoo hlo no, tsis yooj yim. Kuv haus cov tshuaj no puag thaum 1994 thaum kuv nkag mus kawm ntawv nyob medical school es kuv paub, ces kuv yeej haus los lawm, kuv siv ntev los mus lawm. Ces yog tias nej xav kom nej tsis txhob muaj mob muaj nkeeg ces cov tshuaj no yuav tsum tau siv tas mus li. Cov peb noj noj nqaij ne, peb noj noj khoom rog ne, noj zaub kib noj nqaij kib noj ntau yam ne, peb niam Hmoob mas Hmoob nyiam nyiam noj nqaij ne. Ces yog li no ces muaj cov teeb meem no. Ces cov tshuaj no yog tias tsis xav kom muaj mob, peb khwv khwv, peb yuav me ntsis coj los haus ua thi. Kom ua no, pheej yig ne, Haus ib lub hlis no me ntsis me ntsis me ntsis, haus niaj hnub haus me ntsis me ntsis xwb ces koj haus ntev ntev li ntawd ces ua rau koj cov hlab ntsha khoob zoo zoo ne. Ces kuv ua tau ib co rau no yog ib yam tias noj na, yog nej cov npiv npiv zim nej noj na, ib fwj no yog 150 ntsiav na, 150 ntsiav no ces nim no noj kawg ib hnub no noj li tsib ntsia tej, 10 hnub 50 ntsiav ces ib fwj no txaus noj 30 hnub. 45 dollar, 45 dollar yog yus pab yus li no ces kom yus tsis txhob muaj mob zoo dua qhov uas thaum muaj teeb meem loj tuaj lawm pab tsis tau lawm. Yog nej xav tias siv cov zoo li no, cov uas ua ntsiav li no, no los ua li no. Ho nej xav hais tias siv cov hais tias ua thim rhaub haus kom poj niam me nyuam nrog yus rhaub haus thiab no los siv cov no. Kuv twb muab qhia qhia nej lawm. Cov no, qhov no yog ib pob no, yog koj yuav haus xwb muaj, koj haus tshaj 30 hnub na, 50 dollar thiab xwb, kuv ua pheej yig rau sawv daws thiab xwb, ua kom sawv daws siv tau na. Qhov no yog qhov yus pab yus xwb na, es kom yus cov hlab ntsha khoob zoo zoo thoob plaws yus lub cev. Ces tus neeg twg yog hlab ntsha zoo zoo, roj ntsha khiav zoo thoob plaws koj lub cev ces tus neeg ntawd nyob laus laus na, tus neeg ntawd nyob laus laus, tus neeg ntawd tsis lam muaj mob na. Ces ua exercise, noj zaub mov zoo, haus tshuaj, es kom yus tsis txhob rog rog na. Ces yog li no ces tus neeg ntawd nws muaj percent yuav nyob ntev tshaj ib tug neeg uas nws tsis tu nws tus kheej na. Es kuv tham li no rau nej sawv daws xwb, yog nej leej twg tseem tshuav lus dab tsi, peb yog kwv tij neej tsa Hmoob, hnub no kuv tham txog qhov no xwb, tab sis mas yog nej muaj lwm yam lus dab tsi xav paub txog lwm yam mob los txhob ua siab deb hu tuaj. Qhov kuv teb tau nej kuv yuav teb nej, qhov kuv teb tsis tau nej los kuv ho yuav mus tshawb fawb mam li nug sab los ntxiv mas coj los tham qhia rau sawv daws ntxiv. Mas hauv kuv tshooj xov tooj cua no mas, TV no los yog tias tshooj uas YouTube no mas kuv xav tham txog kev noj kev haus, kev noj qab nyob zoo haus huv na. Tab sis kuv hauj lwm no ntau ces kuv pheej tsis muaj sij hawm los mus, ces ua rau sawv daws tej zaum nej raws raws kuv ces ib ntus yog tsis pom lawm thiab puas yog? Tab sis txawm li cas los xij peem yog hauj lwm ntau ntau thiaj tsis ua xwb, yog tias hauj lwm tsawg zog ces kuv yeej tseem xav los mus tham ntau rau nej sawv daws thiab. Tej zaum tom ntej no xyov yuav ua li cas thiaj muaj sij hawm txaus, tab sis mas yeej phaj nyas nrhiav sij hawm kom ntau thaub thiab ntau tau los mus nrog nej sib tham, los nrhiav tej yam uas kuv xav hais tias tseem ceeb rau peb tsev neeg Hmoob, ces yuav coj los tham rau sawv daws na. Nej ho muaj caij muaj nyoog los nej muab kuv cov no xa mus share mus rau cov phooj cov ywg sawv daws. Nej subscribe kom thaum twg kuv ua ib yam dab tsi tawm tshiab los nej support thiab, yog xa rau cov phooj cov ywg thiab kom sawv daws tau sib pab los mus saib kom sawv daws kawm tau tej yam tseem ceeb uas tsim nyog ntawd kom sawv daws tsis txhob muaj mob muaj nkeeg. Na es kuv tham li no rau nej sawv daws xwb, noj qab nyob zoo na. Ntawm no kuv yog Lis Pov Yaj, zoo siab uas tau los ntsib nej thiab. Nej muaj dab tsi hu kuv tus xov tooj nyob ntawm daim screen no na. Li no xwb, ua tsaug ntau, noj qab nyob zoo.